Thawhṭhan puai hnu zarhhnihnak tin Baibal kan relmi vialte hi lamkaltu a ngan pahnih chung le Salm a ngan 16 cun Peter cakuat pakhatnak le Thawngṭhabia Luka a ngan 24 chung a si. Hin Baibal kan relnak Peter cakuat pakhatnak chung kha kan rel lai. Pathian sinin thla nan cam tikah amah cu kan Pa tiah nan kawh. Amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio in duhdan zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa tiin nan kawh tung ahcun hi vawlei cung nan nun lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Santlai lo nan pupa nunphung in an luatertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thih rawktla lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk. Khrih thi kha a si. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan thim cang i nangmah caah hi ni hmanung bik hna can ah hin a hun langhter. Amah thawngin Pathian cu an zum i Pathian nih cun thihnak in a thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumnak le ruahchannak cu Pathian cungah aa bunhmi a si. Hin zarhpini ah Khrih a tho ṭhan nung zarhhinnak chung tiang kan lut i kan van ṭha ngai. Khrihfa pawl nih Jesuh Khrih cu thihnak tei tuk si ti hi nihin ah. Cucaah Baibal kan relmi a hmasa kan relmi hi kan zoh ah cu mithiam Peter nih Jesuh cu Messiah khamtu a si ti ka phuang. Khamtu Khrih Jesuh kong kha rak phuanmi a si. Cu voi hnih ah kan relmi Baibal chungah hin Khrih Jesuh thisen nih a kan tlanh cang timi biatlang te zong kha kan hmuh. Hi thawngṭhabia chungah Luka chungah aa ṭialmi kan relnak chungah hi Emau khua lam ah cun Jesuh Khrih he bia an i ruah hnu ah khan anmah pahnih cu lungthlennak an ngei. Cucu kan lungthin ah kha me al in al si lo me an i ti. Cucaah a tho ṭhanmi Jesuh nih bia fian a chim hna i kan Bawipa a si ti kha an theih. Kan nunnak ah Jesuh thawhṭhannak thawngin nun thlennak kan ngeih a herh. Cucu nun thlen kha a herh. Cucaah lamkaltu hna kan timi the apostle, disciple mirang nan timi bantuk te hin kha kanmah vialte Jesuh thoṭhan caan ah hi nun thlennak ngei cio usih. Pumpak ci kan nun ai thleng cio usih. Samarita nu tuanbia te kha kan zoh ah cu Messiah tiah Jesuh a si tiah kha Khrih ah bia an i ruah hnu ah kha mipi sin kha va kal le va phuan dih. Peter cu a nunnak a thlen i mah nunnak thlennak cu ralchianak in ralṭhanak kha a thlen. Cu ṭhaṭhawnnak kha an ngei. Cu the apostle lamkaltu hna vialte zong kha Jesuh Khrih thoṭhannak thawng in kha nun thlennak kha an hmu. An lung a ṭhawn. Cun an ralchianak vialte kha an kaltak i cu muihnak chung kha an luat i thoṭhannak pi kha nun thlennak pi kha an ngei. Thihnak in a tho ṭhan i Jesuh he kan i hmung paoh ah cu nun thlengnak cu Khrih nih a kan pek. Cucaah pumpak cio in nihin ah kan nunnak lungthlennak ngei usih. Khrih a tho ṭhan tiin a sawsawh i a tho ṭhannak si lo i nun thlennak pumpak cio လူတိုင်းအားလုံးတဦးချင်းတဦးချင်းကမိမိဘဝကိုပြောင်းလဲရမယ်။ ခရစ်တော်သခင်ကဒီသေခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ဒီဖက်ထာဝရဒုက္ခချမ်းသာသူ့ရဲ့ဘဝပြောင်းလဲတယ်လို့သူကသေခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ရှင်ပြန်ထမြောက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဘဝလည်းအမြဲတမ်းရှင်ပြန်ထမြောက်နေရမယ်။အောင်မြင်ရမယ်။ဘဝပြောင်းလဲနေရမယ်။ခရစ်တော်သခင်ဒီကနေ့ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအကြောင်းကိုစဉ်းစားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာတကယ်အင်မတန်မှဝမ်းသာစရာကောင်းတယ်။ဂုဏ်ယူစရာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းမျိုးရှိခြင်းဟာကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်။ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာလေအဲ့ဒီလိုရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ခရစ်တော်သခင်ကိုယုံကြည်နိုင်ပြီးတော့ဘဝပြောင်းလဲတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခရစ်ယာန်ဘဝဖြစ်တယ်။ Cu ruangah nihin ule nau hna, Jesuh Khrih thoṭhan nung zarhin tiang kan phan cang i zungzal in hmailei kan nunnak ah nun thlennak a thar in um i sin khawhnak kha zuam cio usih.